Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Lanti wrokoman e go kisi skoro fa fu seti imigrasia tori moro bun. Imigrasia na sma fu dorosei di wani kon tan na ini wi kondre. Makandra nanga a grontapu orga di e yepi kondre fu seti den sani disi, dan Granlanti sa skoro lanti wrokoman fu du den bisnis disi moro bun. So den kon seti wan komisi di e waka abra ala ministeria di abi fu du nanga migrasi tori. Èn a wiki di e kon de, dan den skoro disi sa bigin. Komsarisi Winter fu Koroni taki a sabi den kwinsi nanga den nowtu fu den Koroniman. Ini a wiki di psa de, dan den sma fu Koroni ben tapu a pasi drape èn den ben aksi Granlanti fu luku den kwinsi di sani e kwinsi den. DC Winter taki a no wani Granlanti no wani lusu den problema fu den sma, ma Koroni abi wan pikin portmoni èn so te a e go abra moni tori den e hanga na Granlanti skin. Now Granlanti gi primisi fu seti proyekti kon na ini Koroni. Munde di psa de, da presidenti Chandrika Persat Santokhi taki nanga wantu borgu di no satisfaksi nanga fa sani e waka drape na ini Brokopondo. Den borgu disi ben tapu a pasi ini a birti fu Klaaskreek. Den taki nanga presidenti abra a seti kon baka fu tanpresi. Den taki owktu abra puru insekti nanga den sortu sani drape, nanga owktu den taki abra Victoria di mus go baka na Brokopondo. Makandra nanga den borgu, da Granlanti sa luku fu seti den tori disi a tapu strukturu fasi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.